Mwaswera bwanji kwina kulikonse kumene mukutionera madzulo ano program imene ya Sacred Vocals. Ndakulandirani kwambiri tikhale limodzi program imene ya Sacred Vocals. Monga mwa nthawi zonse timakhala tikubwera pano maola amene wa Asabata ndi nyimbo zimene ndizoyimbidwa ndi achinyamata. Ndakondwera kwambiri monga mwa nthawi zonse. Ine dzina langa ndi Luciano Lion. Tikhale limodzi chifukwa leronso ndabwera ndi nyimbo zochuluka kwambiri zimene zititsitsimutse angakhalenso kutidalitsa mkatikati mwa program ine ya Sacred Vocals. Ndi apa ndisachulukitse zoyankhula yayi, tiyambe ndi mayimbidwe kuchokera kwa gulu lotchedwa Joyful Bells amene akutipatsira nyimbo imene akuti Tonthola. Torrential rains and floods devastate southern Africa, killing dozens across the region, with authorities warning that more severe weather is still to come. Ndani yangaletse mafundeo opya pazikoli, ndani yanganene maunati. Tonthola, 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 batadu. So
taonera komanso kumvetsera kuimba kumene kuchokera kwa Joyful Bells akuti tonthola akungofotokozapo kunena kuti ayi pa nthawi imene tikumana ndi mavuto osiyanasiyana timakhala mafunso kunena kuti kodi ndani amene angaletse namondwe ndakuti Yesu Khristu ndi mawu ake olimbikitsa akutiuza kuti ayi tonthola mafunde amene tikumana nawo tsiku ndi tsiku tikumana ndi mavuto ambiri timabwera pano nkumafotokoza za mavuto amene tikumana nawo ndi ankhaninkhani chifukwa pasi pano tikusangalala inde koma mbali zina tikudandaula ndi nyimbo imeneyo akutilimbikitsa kuti ayi tonthola kuti tonthola bata ndu fotokoza una kuti ayi zonse zikhala bwino mchiyembekezo cha mbuye wathu Yesu Khristu. Nyimbo yabwino kwambiri, nyimbo yotilimbikitsa. Apa tipite patsogolo ndakubweretsaninso kuimba kwina kuchokera kwa gulu lotchedwa Vocal Brothers, nyimbo imene akuti idzani ndi madalitso. Tentering tering tentering tering tentering tering tentering teng tentering tering tentering tering tentering tering idzani ndi madalitso mtima wanga uimbe sisi zanu zisaleke kuti tiyamike nu uziseni vera inu kuti ndikuziweni pamene chiyembekezo chidzaza timanga ndinutu thandizo langa mwandifikisa pano ndipo mwachifundo chanu ndikafike kwatuko mundipatse samachana pakuti ndichisowa munikokere kwa inu ndichikondi chanucho sindifuna kusochera kukusiyani inu tengani mtima wanga ukale mwarinu tengani mtima wanga ukale mwarinu tengani mtima wanga ukale mwarinu tengani mtima wanga ukale mwarinu. Achinyamata amenewa kuichokera mu mzinda wa Blantyre amenewa akuti Vocal Brothers, nyimbo imene akuti idzani ndi madalitso. Ndi pemphero ndithu imene tikuyenera tipemphere kunena kuti ambuye wathu Yesu Khristu atitsanulire madalitso ochuluka kwambiri. Pasi pano tikumana ndi zinthu zosiyanasiyana zimene paife tokha sitingakwanitse. Tudikira kuti yayi ndithu mbuye wathu Yesu Khristu atipatse madalitso ochuluka. Mdalitsotu kokupezeka kwake ndi kwa mbuye wathu Yesu Khristu. Nyimbo imeneyo yoimbidwa ndi achinyamata amene wa Vocal Brothers. Apa m'bwalomu mulowe gulu lotchedwa Morning Star, nyimbo imene akuti idzani nonsenu.
Kuimba kwabwino kumeneko kuchokera kwa gulu lotchedwa Morning Star amene wandi akukawale mu mzinda wa Lilongwe. Nyimbo imene anatibweretsera amati idzani nonsenu okonda Yesu, akuti tatiyeni tidze pamodzi tiyimbe nyimbo za matamando, nyimbo zoyamika Mulungu wathu okhala kumwamba m'maola amenewa a Sabata. Nyimbo yabwino kwambiri yotsitsimutsanso imeneyo kuchokera kwa gulu lotchedwa Morning Star amene wandi apakanthawi ndithu akhazikika m'mayimbidwe kwa nthawi yayitali, atitsitsimutsa ndi nyimbo zosiyanasiyana. Ndikukhulupirira kuti ayi apitiriza kutidalitsa ndi nyimbo zimenezi. Kumbukirani kuti mukuonera ndi program ija ya Sacred Vocals, ndipo tili mkatikati mwa program imeneyi pamene timakupatsani nyimbo zosiyanasiyana zoyimbidwa ndi achinyamata. Ndi monga mwa nthawi zonse mmakhala ndi ine mkonzi komanso mulutsi wa program imeneyi. Dzina langa ndi Luciano Lion. Ndikupempheni kuti tatiyeni tikhale limodzi tipitire kudalitsika ndi nyimbo zosiyanasiyana. Ndi apa m'bwalomo mulowe gulu lotchedwa Msewa Future Adventist Men, nyimbo imene akuti Mizimu. Mene zinachitikira masiku ano, Nowa analalikira utenga, koma anthu sanamvere utenga wa Nowa, anatakufa onse. Ankadya nasuta naiwala mulengi wawo, sanafune kumuthandiza Nowa, anatakufa onse. Ena kupembedza mizimu, ena kupembedza mafano, ena kupembedza milungu ina, anatakufa onse. Ena kupembedza mizimu, ena kupembedza mafano, ena kupembedza milungu ina, anatakufa onse. Mene zikuchitikira masiku athu, anthu akulalikira utenga, koma anthu sitikumva utenga wa Yesu, tidzatakufa tonse. Tikudya tikumwa taiwala mulengi wathu, sitifuna kumulandira Yesu, tidzatakufa tonse. Ena kupembedza mizimu, ena kupembedza mafano, ena kupembedza milungu ina, tidzatakufa tonse. ena kupembedza mizimu, ena kupembedza mafano, ena kupembedza milungu ina, tidzatakufa tonse. Tidzatakufa tonse. Tidzatakufa tonse. Tidzatakufa tonse. Kuimba kumeneko kuchokera kwa gulu lotchedwa Msewa Future Adventist Men, nyimbo imene akuti Mizimu, akuti ambiri tatanganidwa ndi kupembedza mafano, kupembedza zinthu zosadziwika bwino, kusiya Mulungu wathu okhala kumwamba kuti timpembedze, ndakuti takangalika ndi zamankhwala, zamatsenga ndi zina zosiyanasiyana. Akuti zimenezozo tikazikakamira kwambiri akuti tidzatha ngati mene adathedwera ana a Israeli mchipululu, adasiya kupembedza Mulungu wathu okhala kumwamba napembedza mafano.
tikuidziwa bwino nkhani imene imapezeka mchipangano chakale m'buku lopatulika. Nkhani imene ndikuidziwa bwino lomwe tiye tiphunzirepo nakuti ayi tikhale anthu opembedza Mulungu wathu okhala kumwamba. Malamulo amatiuza kuti ayi usapembedze fano lina losema, usapembedze milungu ina koma ine ndekha. Mulungu wathu okhala kumwamba kutichenjeza. Nyimbo yabwino kwambiri, nyimbo yotsitsimutsa. Ndi apa pamene tikupita kumapetopeto kwa programu yathu ya Sacred Vocals. Titane kuimba kwinanso kuchokera kwa gulu lotchedwa Upcoming Kids amene wandiyamo mzinda wa Blantyre. Nyimbo imene yangotuluka sabata imodzi yapitayo, nyimbo imene akuti tsoka. Akungofotokoza kunena kuti ayi dziko limene tikukhala ndi la tsoka. Pamene kunja kwada abwenzi anga anditawa, adani nao andizinganso. Ndifuna inu Ambuye yanga kuti tu mundipulumutse. Pamene kunja kwada abwenzi anga anditawa, adani nawo andizinganso. Ndifuna inu Ambuye yanga kuti tu mundipulumutse. Moyo uno ndiwa social media ndia, tikukhala mudziko la tsoka. Tikudya zakudya za tsokanso, okonza akeso ndatsoka. Kuchimwa tsiku lililonse. Moyo uno ndiwa upefule kundikwa, tikukhala mudziko la tsoka. Tikuimba nyimbo zina za tsokanso, opeka akeso ndatsoka. Kuchimwa tsiku lililonse. Paulendo tipemphera Ambuye mutitsogolere, zovuta zambiri m'njiramo. Tikupempha mukhale tangati kuti tu tikafike bwino. Paulendo tipemphera Ambuye mutitsogolere, zovuta zambiri m'njiramo. Tikupempha mukhale tangati kuti tu tikafike bwino. Moyo uno ndiwa umilula kundikwa, tikukhala mudziko la tsoka. Tikuyenda miseu ya tsokanso, okonza akeso ndatsoka. Kuchimwa tsiku lililonse. Moyo uno ndiwa umilula kundikwa,
yatsoka tikuyenda miseu yatsokanso okonza akenso ndatsoka kuchimwa tsiku lililonse. Mapenzi anga anditawa adani nao andizingaso sifuna imoyambu yanga utitu mundipulumuse. Achinyamata amenewa upcoming kids amayimba sobwino kwambiri ndi achinyamata achisodzera akhala akukula ndi utumiki pakadali pano iye imene anayambira ndi pano zosiyana imene anayamba achisodzera kwambiri koma pakadali pano akula iye ndithu mayimbidwe okoma kwambiri amene akutidalitsa nawo. Achinyamata ndikupempheni kuti ayi pitirizani ndi mayimbidwe okoma amenewa chifukwa nyimbo zimenezi zikufikira miyoyo yochuluka kwambiri. Pameneponso ndi pa mtsiriziro pa programu yathu ya tsiku la lero ya Sacred Vocals. Tithokoze kwambiri kuti inu amene mmaonera komanso kumvetsera programu imeneyi mudali pamenepo simudandisiye ndekha mkatikati mwa programu imeneyi maola amenewa a Sabata. Mwapadera kwambiri ndithokoze Chiyanjano Chipande Jere amene waonetsetsa kuti programu iyi ikuoneka mmene tikuonekeramo. Kufikiranso Sabata yamawa ine mkonzi komanso mulutsi wa programu imeneyi dzina langa ndi Luciano Lion ndikungoti mwakomanonse bye bye.